Myihtoi Elia prat hta e, Bala pra 400, myihtoi 450 hte shingjawng hking hkat nna, teng man ai Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang atsam marai hpe myihtoi Elia madun dan ai, Hkamela bum ni dai kaw woi lu ai, dai ngut jang, matut nna, Galile nawng makau, Yesu nga kaba wa Nazaret mare, dai ngut jang, Yesu sasana galaw yang na shi a headquarter na Kapernaum mare, dai ni hkan woi yu ai, dai ngut jang, hpang shani ai dai shana gaw, dai Galile nawng makau na manang sharawp kaw sa hkring sa sa ai na, anhte Panglai hkunggau, Galile nawng hkunggau de, anhte sa yu ai. Hpang jahpawt gaw, manap masha sha ngut ai hte rau, anhte gaw Galile nawng ntsa de li jawn nna sa. Dai li jawn yang gaw, Yesu shi a sape ni a li hpe hkunggau de lame jahka u, nga masha grai kaput wa majaw gaw, hkunggau de jahka ai dai hpe shingran mu ai, chyum laika hta lawm ai. Shaloi gaw li hpe hka gam de anhte sit shangun nna, ali ja hpe mung sat shangun ai, grai wa hpe mung ahkang hti rai nna, anhte dai kaw akyu hpyi n-gun la, grai simsa ai hte, Yesu Hkristu ndai kaw sasana galaw lai wa hpe myit shingran, myit dung nna akyu hpyi n-gun la. America na sara wa hkun hkam gaw anhte gaw mungga madun jaw, anhte mahkawn mung e choir ni jawm mahkawn rai nna, dai kaw wenyi n-gun bai kawai la rai nna, hkunggau de grai rap, re hpang anhte gaw htaw, Kesare Hpilip ngu ai Galile ginwang a Roma myu daw ngu ai Kesare Hpilip chyum laika kaw lawm ai, dai mare de woi lu ai, dai gaw htaw Harmon bum lagaw yu dat yang e, Harmon bum ngu ai ntsa kaw hka de hkrai naw mara ai, de yang bum lagaw lungrawk n tu ai, anhte hpe woi sa ai, dai mare gaw moi grai hkyik hkam ai mare, Roma ni a Galile ginwang na mare daju majan nanhte chye sai, mana maka hkyik hkam ai, nat hpara jawng ni manang kang a, rai timung, dai ni gaw mahkra hkyen lu ma sai, dai kaw sumla ni hta anhte mu sai. Yesu gaw sape ni hpe dai zawn re ai, nam mali mala, dai de woi wa nhtawm e, dai kaw nat hpara htingnu law law hpe shingdu dam nna, sape ni hpe ga san, kaba san ai shara re ai. Masha ni ngai hpe kadai re nga nga ma ta? Shaloi sape ni gaw, "E, masha nkau mi gaw Elia re ai nga tsun ma ai, nkau mi re jang gaw, hkalup sara Yawhan si ai kaw na bai rawt wa ai wa re nga tsun ma ai, nkau mi myihtoi langai re, langai ngai re nga tsun ma ai," nga ni hkai ai. Shaloi gaw, Yesu gaw, "Ataw, rai yang, nanhte sape ni nan gaw ngai kadai re ngu nga myit ta?" Shaloi gaw, sape ni hta grau myit su sai. Petru gaw, "E, Madu e, nang gaw hpa hkrung nga ai, Karai Kasang Yehowa Kasha, Yesu Hkristu ngu ai wa re ai." Shaloi, Yesu gaw dai mahtai hpe grai myit dik ai. Sape ni Yesu shi kadai re ai ngu ai hpe chye sai. Karai Kasang shangun dat ai Meshia, Karai Kasang a kasha re ai hpe hkrak chye sai. Dai majaw, Bara Yona Simun e, ndai lam ni hpe na a hkumhkrang asai ashan shinggyim masha machye machyang hte madun ai n rai sai. Dai gaw wenyi nang hpe madun ai, dai majaw nang dai ni kaw na Petru, lungrawk, na a makam masham gaw lunghkrung lungrawk zawn, dai shingdu de gaw yawng lunghkrung rai nga, dai shara gaw na a makam masham gaw ndai lunghkrung lungrawk zawn rai nga rin ai, makam masham rai sai, tengman ai Madu hpe nang chye sai. Dai rai majaw, ndai lunghkrung ntsa ni a hpung hpe ngai de da ra rai nna, dai san ga na dinghta ni dai hpe kayat yaw lu na n rai, dai mungga, dai shara shara wa woi lu ai rai. Myit hta hkam sha i, dai ni nye a myit nkau hku nna n dang chye tsun dan ai, de kawlawng kaw hkam nga, hkam sha nga, n shung hti rawng rawng ai shara re ai, makam masham hpe shagreng la shara re ai. Dai kaw na anhte bai yu mat wa jang, ya aten naw n law majaw, kadu na gaw sum saga n le, ginra de, Jumnawng Dead Sea de du mat wa ai, shawng de gaw ndai Yawdan hka sinna maga de gaw, maigan mungdan re, Israela mungdan n re ai. Dai hpe 1967 ni, kru ya majan hta, Israela hpyen hpung ni gaw, dai ya tsun ai Harmon bum ngu ai dai hpe chyen mi, lu dagup la, Lebanon hku mung daw mi, dai hpang ndai Yawdan hka sinna hkran mi gaw Jordan mungdan chyen mi rai nga, dai ni mahkra hpe mung dagup la, Yerusalem mare ngu ai, ndai lawk mali garan da mare daju hpe, Yuda ni nga ai ရပ်ကွက်, Myen ga lawm wa i, Yuda ni nga ai lawk, Hkristan ni nga ai lawk, Muslim ni nga ai lawk, Armenian ni lawk nga ai lawk, nna mali garan gaw, shada, n ga lawk hkan na matu. Rai yang me, 1907 ning, 9 ya majan kaw na, dai mare ting hpe, Israela hpyen hpung ni bai dagup la nna, dai ting yang le jumnawng, mi gaw jumnawng mahkra, Yawdan mungdan e. Ndai jumnawng hka ang brang rai nna, Israela mungdan gaw bai lu dang la. Shaloi gaw anhte dai mayan hku sa wa yang, mi na, Jordan ni madu ai jut kaw lai jang, ndai checkpoint, dai checkpoint kaw lai hpe rau, anhte grai gaw hpa tsun ai ni nga jang, ndai kaw du jang, nanhte mani mu da, nanhte myi man mani mu da, mani yu tim ni nga hku da. Htinggaw na wo hpyi kaw hkam ma ni kawng ni nga rap lawm ai da, dai majaw, lata galang shagu lu da, shaloi nanhte n jep na rai nga. Anhte mung dai kaw rai n du wa kaw na, shabi kaw shachyen sa ga. Mu e ndai gaw, rai nna lai wa, dai ngut jang gaw ya gaw n ra sai bai nga, jumnawng kaw du, dai shana sa hkring, hkring ai hte anhte gaw, nambat lu ai hte gaw, rai wa kabai bang na jumnawng de gumhtawn wa. Nnan e gaw, nawng n chye, anhte ga na nawng zawn shadu, gumhtawn jang gaw hka kamang, myi de kamang bang, ladu lai jang. Rai jang gaw, shawoi ma bang lai hka ni gaw, anhte ning di na, myi gwi hte kashin kau jang, lahkawng sumang kashin kau jang mai, rai timung, jumnawng na jum gaw, man na maka ndai tik isa jum dai law. Anhte ga nga ni she htaw, Sinlung bum n ra ninghtawn de, tinang a shabang wa kabai kau jang, dai n ra ninghtawn kaw sa ninghtawn si na nga, sa wa, makau e, nta na gwi hkan nang ai shi e gaw sut sut di ga, gwi na mung ngai galoi hta di hkrat na. Ya mung dai jumnawng gaw dai shabang ni nhkawt ni tinang a manang ni tawn kau da na, si yu sa na, sa gumhtawn si timung n si ai, bang shaw, n lup ai. Nang gade hka hkum myit lup n lup ai. Lahput daram du wa hte nang gaw hpai kau kau ai. Tsap nga mung mai ai, du nga mung mai ai, nga kan kaleng mung mai ai, shagum dan mung mai ai, ndai hku kaleng, ndai hku kaleng, shan hkawng kau kau da, lai hka sa hti rawng, dai tsing da le. Hpang da, n lup. Dai jumnawng kaw na hka. Manaw dat ai shaloi le, shawoi na panglai ni hpang gaw hkum pup rai nga, rai timung, ndai jumnawng a hkumpa e ga hka kata kaw manaw dat ai shaloi gaw, sai. Jum hkrai hkrai re, mahkra n darang, darang, darang tawng ai, ahkraw re ai. Hkyep din n di jang gaw, lagaw mi hkra, grai magre. Dai hpe, anhte gaw, shang magawn la nna, dai shana wa jahkraw taw na, htawn da hku wa dai shangun dat sai. Israel bungli bai pru wa gaw, grai jep ai. Nanhte dai gaw jum rawng ai da, hpa re ta? Ndai gaw, anhte panglai kaw na hta ai, nang nan hta i, sha ni makai ya i? Ngai nan dai hta kaw na sa manaw la re, ngu jang shaloi ga, nang gaw hkum pup ajang rawng ai da, dai hkum pup ajang gaw hpa rai, shanhte laksan galaw da, dai hpe chya nna, jan kaw 20 lang lam la rai nhtawm, dai jumnawng kaw bai hpyi yang, ndai hpyi ana ni mahkra mai yang nga na, ngai mung chya sa. Sara Hpra Mawng a dat hkum lu kayat da, nang na ni lu la wa hkum sa. Rai tim, hpa bai hkum ni kaw jang ma asan, atsam sha, ndai zawn ni le. E mung wai, dai kaw na gaw anhte ndai Masada ngu ai, lung rawk bum langai, ndai labau, Israela amyu ni a labau hta grai kaba re ai. Yesu gaw Yerusalem mare hpe yu nna, Yerusalem e, Yerusalem e, nang gaw myihtoi ni hpe sat kau kau re ai lani mi, nang hta nlung langai mi, ntsa langai mi, n mara lu na re, nga nna Yesu yawn madai hkrap ai. Dai ga gaw Yesu hkrung rawt mat wa hpang, AD 70 ning na ting mat ai. Roma hpyen hpung ni Yerusalem mare ting hpe sa gasat, nawku htingnu aja sut da ndai ni mahkra hpe ndai wan chyingjawm jawm na nna, nlung htingnu re ai, dai kata gaw, hkawhkam Herod galaw ai lahkawng lang ngu na, Yerusalem mare htingnu kata gaw, ja man na maka, tan singhku na sut da, bang da, o, chyoi pra dik htum ai shara, tawn hpung re hkan ai ja hte galaw da, ndai ni, aloi sha mung hkru ai, dai rai majaw, lu manu hkun tawng hkun lap ni dai, ma-u htum gaw magawn bang nna, nat dat ai shaloi gaw, wora ga na nlung gaw, anhte Jinghpaw mungga na nlung ram n ja, manam kar lung gring gaw n re ai, namhtum lung rai nga, htung chyang, limestone, nlung majing gaw rai htawm, tawk jang e, ram jaw, n-gun dat jang, bai ga wa, rai timung, Israela mungdan mi inglik ni nawku bai ten kaw na dai ni du hkra, Yerusalem mare Israela mungdan ting na nta ni hpe dai limestone dai galaw ra ai ngu na asuya wa ai, amwi jahkrat ai. Wora de na nawku htingnu mung dai hku, dai hte galaw da jang gaw, dai wan, jawm jawm jang gaw dai, nlung dai kahtet jang kapaw, mahkra kapaw ayai mat na hpang jahtum, dai aja ni mung, ja sup da ai ni mung, mahkra pyaw hkrai pyaw hkrat ai jang gaw, Roma hpyen la ni gaw nawku htingnu de hkyim shang, hkyim shang na hte dai aja pyaw hkrat na le nlung lakran hkan e, lui bang ai ja ni hpe hkan galau, hkan achyaw, dai shanhte a nhtu hte, nri hte, hkan achyaw shaw la nga yang e, Yesu tsun ai ga, dai htingnu de mahkra hkyen run mat na nlung langai mi ntsa langai mi n mara. Hpang jahtum dai ni ngam ai gaw dai sinna hkran shagu masha, dai hpe Wailing Wall ngu ai, Jinghpaw hku wa nra kumba i, Israela amyu masha ni kaning mi masum lang lang, o, maigan hkan kaw nga ai ni mung wa nna, dai poi kaba rai jang, dai shagu kaw, shanhte wa htim pup nna, shanhte wa hkrap ai. Karai Kasang anhte hpe jaw ai lamu ga, Ziun gung, ndai nawku htingnu hpe, anhte hpyen ni a lata de tat kau sai, na a ga shaka anhte n lu, mazing shaga ai. Mara rawk ya i, dai kawa htim a up up re rai nga, a majaw, shanhte n madu sai. Dai ni gaw, Yerusalem mare htingnu nga ai gaw, Dome of the Rock ngu ai, Muslim ni a mosque kaba, lahkawng ting law langai sha ni n rai. Lahta na gaw ja nsam hte sup, lawu na gaw lajang jang gaw sup. Dai de, Yuda masha ni n shang lu sai. Mi moi na Karai Kasang jaw ai lamu ga re ai, shanhte hkungga nan nawng ai nawku htingnu shara re ai, rai timung, Karai Kasang a n madat jang, dai maigan ni lata de Karai Kasang dai hkingrang hpe, dai hkingrang hpe, dai ni lu hkra. Yang gaw, ya, mali ya kat gaw, anhte Yerusalem mare kaw ai sa, hkring sa sa, manam jaw kaw hkring na chyawm hkawt, 1808 kaw na wa hkawm ai, lagaw she dun mahkrat hkawm ai. Rai timung, lagaw lahkam shagu gaw grai manu dan ai. Hpang jahtum, shachyum nna tsun ga ai jang, Yesu a hpang jahtum na hkrun lam lahkawng ya, Pilat hkawhkam a man e sa, jeyang hkam, dai kaw kayat, jahut hte kayat, palawng rawk kau ya rai nna, dai kaw kanu Mari hte hkrum ai shara ni bai, o, Yerusalem mare na numsha ni hte matsan dum na sa hkrum ai shara ni bai, o, Simun mying ai wa langai mi shi wudang hpai karum ai shara ni ndai ni hpe, shanhte masat masa galaw da, shara nambat langai, lahkawng, masum, mali, manga, Yerusalem mare a hka ang nang rai nga, ndai gaw shanhte masat masa galaw da, dai gaw, Hkristan hpung ni gaw nawku ginra, nawku ginra, nawku ginra, masat masa galaw ma, shara 14. Dai gaw shara langai hpang langai, langai hpang langai anhte shang yu shaloi gaw, moi na Yesu ndai kaw e anhte mungkan shinggyim masha ni matu gade wa nni nkri hkam nna, tsinyam hkrun lam ndai hku hkawm la wa sai dai hkam sha. Hpang jahtum hpung kung kawng de jen sat na matu lung wa ai shaloi gaw, ndai ga man kaw na akjawng sha ning rai lakang woi lu ai. Lakang dai gaw mala a n manu ai, manu dai kaji la, kachyep la. Dai hku grai sadi na lung ra ai, kaji ni kabye kashawt ai, dai hte gaw le pa de rung kashawt hkra na zawn san ai. Tsun mayu gaw hpa rai ni ngang hkawk kawng kaw ai, hpung kung kawng, Yesu a wudang jun ai shara, Yesu hpe jen sat ai shara, dai de anhte lung wa ai. Yesu ndai hpung kung kawng de sa, gade yang nna, gade ni hte hkawm sa lung wa sai ngu ai hte, myit dum na mu shanhte da sang jaw lu dan. E, dai gaw tsammar ni i na, grai si de lung wa jang, htaw ra kaw lu jang gaw, anhte mana maka, tsap dingreng a la ai, nai hkum hku la ai, hpam jaw, o, Yesu a wudang jun ai, pawt, pawt ai, hpang e hku galaw da ai. Ndai daram, nem ai saboi de ntsa gaw, tawn hkung re galaw da ai. De npu ai she, de wudang hku pawt, ndai daram gaw, tumlawng hku galaw da ai. Dai gaw, sa masawng na matu gum ra ai, gum na shang, anhte mung dai gaw gum na, ndai lata ni ndai hku, sinda ni ndai hku, ga gaw gum mapyen nna, dai gaw hpu sa hpyi, wudang nhpang ai hpu sa hpyi, dai ngut jang, ndai wudang pawt de naw, hku dumlawng rai nga, ra gaw, alu law law bang da lu hpe mu ai, dai kaw na gaw, hkum kaw na bai lu wa jang, ndai, Nikodi hte, dai Yesu a hpang sa hpyi ai. Ndai yan gaw, Yesu hpe jahkring mi lup de ai, n bang yang sharawt.